Horas ma dihamu amanginang. Asa tapahohoma, asa masuk mahita tu parsar dohot tuan debata. Marindi mahita sian buku ende nomor 10 ayat sada sahatoro di ayat 3. Puji rupa sangapo amang padenggan basa ai jadi anudo sude akan amasa ito paho dosa sude Kuro di tondipe pinuji magowarmu saluhut ngati no pami nang sonang di rohamu harian dohot tornginte sarihon rohamu naguti gomari natigor nasit konggohi pinuji magoarmu nagung taratading bangsomi Cholo sai hodo porusani sude narona olo ito hodo sa sude asa Tuhan oluane pinuji mago Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nat mapalangit dohot tanaon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sandiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di pungan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru ni akan mapari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suhatu dosan. Amanami saliling nililingna. Asiniro hamdo mangaramuti hami sian lasai laon rasi rasa nuaing. Jala asiniro hamdo na mangalehon barita naulii gabi hanguluan nami. Saya si maroham. Saya buhay marohanami. Jala lehon tondimna badiai. Asa huat tu si hami sude panugunugum, dohot pambahinam muna balgay. Pahiyam mahatam di bagasar hanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam imbaruro hanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marin di mahita. Sai kapan soi sude ai dungat
sotoni mahamoan hata goluani duna sabang sona di tanah ikot tapai ulah di toto duna sabang sona di tanah ikot tapai ulah di toto. Tatangi homa patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina no marima ulahamu na sa silonmu alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di batamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisini hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dionomari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot na sa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni di bahinido umbahin di pasu-pasu di bata Jehovah ari paredianan nai jala di perbadiai dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian dahata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangidogo mahita tutuhan debata lah mangulahon hombar tupatik nai ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hombar tupatik mi amin marin di mahita. Yesus mencoba dosa saya, tu Yesus minta masahi, bege panjona satu tahani, kamu si kaluahi, bege mahi, bege mahi. Jesus mencoba saya pos maroha bege mau sadario akan alo jana sohat sairo hai di pasoran nago bege mai bege mai Jesus sosai dosude dosabi. Tatopo tima dosata diadopan ni debata martangi yang mahita ale debata nami namarasi roha jala nabadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom Uhilala hami rikot do asini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani ido umbahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami tung najut do hami manimbil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aindang di halomohor roham hamatian ni akka perdosa. Alay hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasyon nami marhiti-hiti pangulo nami nasa saday anakmu Tuhan Yesus Kristus
Say pahutma asinero hamdi hami, marhiti-hiti panindangion dohot hagogoon niton di perbadia. Asa tarapul situturo hanami menjuho, asa patun, tigor, jala daulat hami manglaho, mambahin hasangapun ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhaisan ni dosa. Satok kindo hutadikon ho, alay papungok kumahomuse marhiti-hiti aka asin ni roha godang. Tangan di parpiar ni murukku, kutabunihon buhikku satukin maradukon ho. Alay marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si palua ho. Hasangapom ma di debatana di ginjang. Amin. Marindi mahita. Lungasay sosang ulanin ngaluho nang iyahon o budaray ayas toho na saksak majubi na iyahon o budaray iyasongo malubo di baludan itu hatahi ay usang saksak jasongon hawasi ay aso di bandudari Nasongoho cong-cong di parsilangi Bunga-bunga seludarai Sayuduron hono tuhatai ay aso di bandudari Iaso malubo Budan itu hatai ay nang saksak baju songon hapasi ay aso di pagudari Tabigima hata ni debata turpu epistel di hari mingguan imana tersurat di Yohanes bindu 10 memukasian ayat 10 sada satro di ayat 16 tajahama mergati soring parmahan na dinggando angguau disiahon parmahan na dingganido hosana humokop akka biru-biruna ay si pangangaji do ibana na sumarihon akka biru-birui. Songon amay na tumanda ahu, jala ahu tumanda amay, jala husyahon do hosakku humokop biru-birui. Ido sangatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na peopsa amin marindi mahita Tuhan Yesus si parmahan au biru nado Yesus kok di horo aku saihu tonoku ho saihu tonoku ho Horo aku saihu
siroha sai togu sahatwa sude Tuhan. Taha tindak ko mahaporsyautay, songon na hinay tindak ko nidong atas haporsyaon di sandok portibyon, rap mahitamandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama perguguna suhatu dosan, nat mapalangit do tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman ati buhun si Maria, nagabe-gaben sianton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumana bernit di pangumuman silatus, na matarpajal do ibana di hau silang, na tua tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manai tu surgo, lahun bultu siamun di debata Jehovah, amanai pergugunasu hatu dosani, disime mana pemamulak sogo tu tanam, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au kusea tuton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatu panihalak Kristen akan na badia, doho diasaan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sugu dagni halak mate, doho dihanguluan na sora sugu. Tapi gema ende puji-pujian sian kasih choir.
Tabi gema ende pujubian sian parupuan. Tabi gema titik namasa di Huriata. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 10 Juli 2026. Naparjulo guar dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion, minggu papituon dong Trinitatis. Hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu, ari parol olopon di bangso ni debata. Napaduahon dak dana nasurang. Di hari Selasa 14 April 2026 di Basa-Basa Hutuhata sedadak danak buru tu keluarga Jan Patar Lubet Tubing ina taihana buru papahan sian sektor Cipinang Bali ipasdo dana hido natorasna. Nah di hari Sabtu 11 Juli 2026 di Basa-Basa Hutuhata sedadak danak bawa tu keluarga Bakti Setiawan Aduman Sinaga ina tai Santi Hediana Marbun
sian sektor penas, hipas tuda danahi dohot natorasna. Napa toluhon, PPD Expo HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, hari Jumat 21 hari Sabtu 24-25 Juli 2026 pukul sia WIB 1 10 WIB HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patu pahon PPD Expo 2026 maringanan di gedung Sobo Marpikir HKBP. Acara nanaing dipatu Pak Ima pameran UMKM dohot kuliner, lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai, family got talent, dohot fashion show. Turuas nanaing madohoti kegiatan ini, Bu Imam mendaftar dan menghubungi Nyonya Sylvia Pasaribu Bursirait, Nyonya Reni Sinaga berusia gian. Parupuan ni huriata madohoti lomba line dance gerakan tortor modern. Tatang Yakum masa denggan mardalan lombai jala madapot hamonangan. Napau paton par guru malua reguler. Nunga dibuka huriata pendaftaran par guru malua reguler tahun ajaran 2026-2027. Ruas nanaing madohoti par guru maluai boy mendaftar tu sekretaris Surya. Dohot persyaratan pertama mengisi formulir, kedua fotokopi surat terdiri, napatuluhon pas foto tul haliopat 2 lembar, background merah, napapatan surat haturangan sian huria haburatanna, tu naso ruas ni HKBP Sutoyo. Napalimahon, par guru malua khusus, nunga dibuka huriata pendaftaran par guru malua khusus tu ruas naung marumur 20 tahun tu gija, nana yang madohoti baru Marguru Maluai, Boy mendaftar tu sekretaris Surya jala mulai hari Minggu 10 sia Juli 2026 jam 10 WIB. Puka utama perguruan Manang Marsiajar. Apa nopon perubahan waktu sermon PHD. Mulai hari Kamis 27 Juli 2026 sermon dohot patanakon hatani debata tupungwa parupuan dohot punguan ina Kamis gabe dimulai pukul 15.00 WIB. Napa pituhon, pai baruhon database ruas. Mamuka sian minggu sadarion 1 bulan Agustus patu paon ni huriatero pai baruhon database ni ruas. Alani pinangido matu sudi ruas asa mengisi database na di parade di jolo negari jata. Dohot Google Form, naong disagion marhite WA sektor tabe dohot scan barcode na adong di titing manang jolo ni gareja. Napa waluhon perheheon remaja. Obartu pareheon remaja HKBP Sutoyo patupon nasida dulu futsal dohot lomba band acara perayaan puncak pareheon remaja hari Sabtu 25 Juli 2026 pinangido matu sude ruas asa tabahem madukung ata tuyanak kota remaja HKBP Sutoyo. Napasiahon pertanyaan sektor di hari Kamis 27 Juli 2026 patupon huriatdo pertanyaan sektor D. Nah, perjulu sektor Cipinang Asam dibagas nih keluarga A Tabunan Situa F Borusia Turi, keluarga P A Tabunan Borusiahan, maringanan di Jalan Permata RT 5 RW 5 nomor 1 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nah, kedua di sektor Perdatam dibagas nih keluarga Nyonya Sia Turi Boruna Baban, maringanan di Jalan Kolonel Sutomo 3 nomor 57B RT Pitu RW Onom masuk pukul 10 sia 30 WIB. Dapat tuluhon sektor Ciracas Cipayung dibagas nih keluarga Alfred Pardede M. Buru Pasaribu. Maringanan di Jalan Mandor Hasan Kafling Thomas Cemara 6 nomor 64 RT 4 RW 4 Cipayung masuk pukul 10 sia 30 WIB. Di hari Jumat tanggal 24 Juli 2026 sektor Jati Bening dibagas nih keluarga Baza Tuguhia Boru Sirait. Alamat perumahan Villa Galaksi, Jalan Edelweiss Barat, Blok B Onom nomor 10, RT 2 RW 16, Kota Madia Bekasi, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nah, pasapuluhon, pertanyaan bulanan, di hari Sabtu 25 Juli 2026 pukul 10 sada WIB, patopaon heriatado pertanyaan bulanan di paduan suara Grace. Maringanan dibagas di keluarga Johnson Purba Borusilaban. Alamat Jalan Kelapa Kuning 3 Blok I nomor 12, Komplek Bilimun Pondok Kelapa Duren Sawit. Di hari Sabtu 25 Juli 2026 pukul 10 pitu WIB, patubawan Neuriata pertanyaan bulanan di seksi musik HKBP Sutoyo, maringanan di lantai 2 Gereja HKBP Sutoyo.
disosoi tu sudi anggota seksi musik asaria Roma dohoti partangyangani. Na pasapul sadahon ulang tahun paduan suara. Lau makalason ulang tahun pasapul sada taoton paduan suara eklesia dohot do makuasi di huriata hari Minggu 10 Juli 2026 di parmingguan pukul 8.30 do 10 sada web. Papungu pelean hari tahun dohot mangedehon puji-pujian marhite kor. Lau makalason ulang tahun pa 26 tahun paduan suara kantete harmonik naeng mangebati huria HKBP Sentul City Resort Cinere di hari Minggu 10 Juli 2026 di parminggu pukul 10 wib torop nasida 30 halak dan iluhun ni padita amatta padita AF Raja Gugu pas 12 hon bantuan pendidikan dan sipalas roha anak berprestasi. Dewan diakuni HKBP Sutoyo marhite seksi pendidikan naing patupahon. Na parjolo pasahat sipalas roha tu elakon ni HKBP Sutoyo na berprestasi ranking sada 2 tolo di sude kelas mulai sian SD, SMP, SMA dohot atuana ima na A surat hatorangan sian sekolah na diterdanangin kepala sekolah dohot stempel basa. B. Fotokopi rapot na dilegalisir. C. Fotokopi kartu ruas HKBP Sutoyo. Na paduahon pasahatop pangurupion pendidikan tu keluarga na layak diurupi. Dohot seleksi na dipatupani seksi pendidikan rap dohot situa sektor. Na patuluhon pasahat si palasroha dohot pangurupion dipatupa hari Sabtu 8 Agustus 2026. Na paupaton batas akhir penyerahan berkas pada Minggu 2 Agustus 2026. Berkas dapat diserahkan ke sekretaris gereja. Nah, pasapul tuluhon. Pakobasion di seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Minggu 26 Juli 2026, Dewan Diakoni marhite seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, menang tensi, pembagian vitamin dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dan asam urat. Khusus turuas naung somal manginum obat. Dibuka dong sipul pada minggu pukul 6 obat tu persediaan alat dot vitamin manang obat. Bagi jemaat yang ini melakukan pengecekan diharapkan untuk puasa 10 sampai 12 jam. Catatan. A. Asa dibuang kartu berobat na B. B. Pengecekan dibuka pukul 6.30. Jala dipanggil turuas nomor minggu pukul 8.30. Asa rade maro pukul 6.30. Asa unang marsiso sahat. C. Pinanggilo turuas nomor minggu di pukul 6 asa diperiksa dong sipul per mingguan. D. Jala dipanggilo tu sudi ruas nama dohote pemeriksaan kesehatan ini asa unang sebarangan mabolokon tisu alkohol manang alkohol swab siala torop do akaya na kota sekolah minggu na hudul di teras ni garijata. Na pasapulo paton berita habut niroha. Di hari Jumat 10 Juli 2026 nunga jumolo marujungolu Harun Tony Tabunan, sahalak duli-duli umur 52 tahun, maringanan di Jalan Maijen Sutoyo RT 2 RW 8, Sektor Mayasari. Jala nunga ditaruhotu dia hari Jumat 10 Juli 2026 di TPU Podo Kelapa. Tuhat tama nama pergugui, hut mangpuli keluarga, na di bagasan si tahun ini. Na pasapulu limahon Subangan. Tajalodo subang bulang altar sian keluarga desi burian boris majutak. Ha mulatiaun di paswasun itu hatta do pangaramotion itu hatta tu keluarga. Lao pasiko potut titingon bui mata jaha di titing cetak naung disediau ni huria. Songoni ma saha ni titing di mingguta sadarion. Tabi gema ende puji-pujian sian paduan suara eklesia.
tapasahat ma peliata sada A dohot sada B di bagasan las niroha marin di mahita. Surat Mahamuna na mengingatkan tanoon pangiar masowaramuna mamuci debata toto
sude. Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, mangaramoti, ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita. Ama nami na nami masuk mahita di minggu papituhon dong Trinitatis. Jalahatan ni debata di minggu tasadarion imana nenet sian buku Ester bindusia mamuka ayat 10 sada satro di ayat 10 sia. Ester sia mamuka ayat 10 sada sahatro di ayat 10 sia songonon dohatan ni debata. Laos di ari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan huta susan tuadopan ni rajai. Dungini na rajai matu si Ester jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di huta Susan 500 bawah. Di redep pondo na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida di luat ni rajai. Akan na asing jala aha dope pangiduanmu. Ikon lehonon do itu ho jala aha do pesihol ni roham ikon pasauton do. Dungini na si Ester ma molotung denggan di rohani rajai. Say di loas rajai ma nang marsugut halak Yahudi akan na disusan. Mangulahon hombar tu paretta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni si Haman tuhau. Jadi di dokon raja ima ikon songoni bahenon pareta pe di lehon do di Susan. Jalan na 10 anak ni si Haman digatung doi. Nang di ari 10 opat bulan Adar. Marpungu-pungu do halak Yahudi. Akan na di Susan jala dibunuhi di Susan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Alai nunga alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan na diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosa nasida. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasida. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di ari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 10 opat bulan ni. Gabe dibahen nasida ma ari panggalangan dohot las ni roha. Alai anggo halak Yahudi akan na disusan marpungu do di ari 10 tolu dohot 10 opat. Jala marhasonangan di ari 15 bulan ni. Jala dibahen mai ari panggalangan dohot las ni roha. Di baheni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran. Ari 10 opat bulan Adar di bahen nasida. Ari las ni roha. Panggalangon dohot ari raya. Laos masih piringan nasida. Disi ganuptu alena. Ido sahat na amanami inanami saotik turpukon. Ima penggalan. Sian kesatuan nih di bindu 10 sia. Alai andorang soi ala ondo pehiba pertama sekali marminggu di HKBP Sutoyo on. Tak salah iba patandahon diri. Au pandita Marta Marpaung. Amata margasi manjuntak. 2 danak di pasahat debata tuhami. Tonga-tonga ni perkeluargaan nami. Na parjolo siya kangan boru. Naing mandok sidung ma. Naing mandok wisuda ma tanggal 25 on. Sian Itera. Institut Teknologi Sumatera di Lampung. Alani ido rohami.
tu Jakarta, tu Lampung, aladang adong dope pesawat langsung dari Medan tu Lampung. Jadi kami sonari makobasi di HKBP Resort Huta Baru, Distrik 23 Binjai Langkat. Jadi di Jakartaon saliling piga arion di bagas ni natua-tua ido di Gunung Sahari di Ampera. Jadi amang inang songon hima partinandaan nami tu hita sude horas madi hita. Amanami inanami sautik hucoba merangkum turpukona ti amang inang. Na parjolo sanga do tarbuang bangsa Israel tu Babel. Di Babel tikii nani rajaan ni Raja Ahasweros. Jadi saliling di habuangan di Babeli bangsa Israel halak Yahudi. Dong di BGD bata angguk-angguk ni nasida pertobatan nasida marsakap do debata paluahon bangsoi. Jala takas do didok tu Raja Ahasweros asa di paluama halak Yahudi sian Babeli. Jala di palua do alai adong do piga-piga naso olo maninggalhon Babeli. Naso olo ra inarohana nga survive nasida disi. Jadi adong ma disi si Esther dohot si Mordechai. Jadi si Mordechai on bapa uda ni si Esther. Tading maetek do si Esther. Jadi di pagodang-godang ni bapa udana si Mordechai. Jadi adong do piga-piga pasi-pasi ni Israel naso olo kaluar sian habuangan ni. Mardalan ma piga-piga partikian diripu natadingi natinggali lamdinggan ma parnguluon nasida. Dung malua di ba akadongan na. Lamdinggan ma parnguluon nasida. Hapedang justru makin menjadi penderitaan itu. Jadi amang inang sadatiki Raja Ahasweros istrina ratu di partikiani Wasti anggo istri ni raja kriteria pertama adalah satu harus cantik. Jadi ala ni kecantikan ni si Wasti on hirana bangga si Raja Ahasweros. Bangga ibana jala di patupa do pesta piga-piga hari jala dipangido Raja Ondo asa hadir si Wasti songondalan apa ya bahasa Indonesianya songondalan pamer kecantikan istri raja ratu alai dang olo si Wasti dang olo jadi hirana tarimas ma Ahasweros raja on jala tarimas raja songonondo murukan nasida. Molo sada raja boy di alo sotung gabe tiruan on tuaka ina sorry pada di rumah tangga na diuluhon nasida. Sotung gabe dalan on molo inata ni raja boy mangalo. Ido maka na dipatuduhon si Ahasweros ma rimasna marhite na mga lului ganti ni si Wasti. Jadi apa namanya? Ada finalis sayembara di bain Raja Ahasweros. Isi mana dapot jatuh matu si Esther. Jadi pada umumnya manginang duku parwahon akan namarguar si Esther rata-rata santik-santik doba. Ada yang Esther di sini namanya. Pada umumnya cantik-cantik. Amanami nanami terpilit Mas Esther gabe ganti nih si Wasti. Mardalan ma partikian dung gabe ratu ibana.
sahat matar bege tu si Ester bahwa terancam si Mordekai, Bapak Udana. Mana terancam songon dia maka terancaman ni nasida. Adong matangan kanan Perdana Menteri orang terdekat raja bahwa disuruh guarna si Haman. Disuruh si Haman masudi bangsa Yahudi na ada di partikiani di Babel ikon marsomba tu raja. Jala perhitian na marsomba tu raja ikon parjulu disomba ibana si Haman. Jadi didok si Haman non molo disomba hamuau naung disomba hamuma raja Ahasweros. Hape sada siya nasida ima si Mordekai menolak. Holan Tuhan ido nang husomba. Ido argumentasi ni si Mordekai. Alay gabi tarimas masih Haman. Jala rimas ni si Haman non dipatuduhon piga-piga halak Yahudi dibunuh. Piga-piga halak Yahudi dibunuh. Jala tarbigi masa hatu si Ester. Songon halak Yahudi si Ester. Tarbigi matu ibana. Godang bangsona na tarbunuh. Godang na mati. Jadi dipatupa si Haman do tiang gantung. Tiang gantung lau marhua. Lau maggantung pamatehon sudi halak Yahudi. Allah lau sudido di pareta si Haman. Sotung kita bangsa Yahudi. Marsomba. Tu si Haman. Amanami inanami. Dong sahat baritaon. Naing mate masude halak Yahudi. Di tiang gantung. Gabe berinisiatif si Ester songon. Apa ya. Songon ratu raja. Ahama bainon ibana. Alay dina marukil ibana. Martangiang do ibana. Do Tuhan boy bahenokku mamereng nama saon. Marukil ibana dia bergumul. Dia berdoa kepada Tuhan. Jala dapat ibana Manang pesi bahenokku. Dipabuat tu si Mordekai. Manang neng si bahenoku sudah halak Yahudi ikon mendukung au. Boha cara na mendukung sudah halak Yahudi marpuasa tolu ari. Jala ditikin na marpuasa martangi yang sudah halak Yahudi. Asa boha. Asa di leon de bata tu ibana. Ado na ikon si patu paon. Jala memang sudido bangsa Yahudi di partikian ni. Martangi yang marpuasa. Jala ondo si bahenon nih. Si Ester. Natajaha di ayat 10 tol. Dongini na si Ester molotong dengan di rohani rajai. Say loas rajai nang marsogot halak Yahudi akan na disusan. Mangulahon hombar tu pareta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni si Haman tuhaw. Najolo ang manginang di padan Narobi. Tidak bisa nang pe istri raja bersama-sama terus. Seperti kita suami istri bersama-sama terus. Tidak bisa. Ada waktu-waktu tertentu bisa bertemu. Ada waktu-waktu tertentu raja mengeluarkan tita kapan bisa bertemu. Tidak bisa setiap saat. Jaladang bui setiap saat. Molo sodong di luas tita. Hatani di rajaon. Olo daga bihona ratui istri nai. Alai di ayat sebelum 10 tolu. Takas do didoksi Ahasweros. Ngama sabi pembunuhan ni halak Yahudi. Do dipangido roham tuau. Apa yang mau kau lakukan? Apa yang bisa ku berikan untukmu? Manang hape pangiduanmu. Do ina di sonat.
lehonok kudo. Aha pe pangiduaku lehonok kudo. Jadi onma kesempatan dipakai si Esther. Ati. Bijak ibana. Alai habijak koni kepintaran, kehikmatannya sekali lagi tidak membabi buta. Tidak membabi buta. Tapi dia benar-benar minta petunjuk dari Tuhan. Bagaimana caranya aku? Hadoneng sidohonoku Tuhan. Asa malua bang soki. Unang gabi marmatean sudion aka bangso Yahudion. Dipaloas, dioloi Raja Ahasweros do pangiduan ni si Esther. Bahkan baliksa, do baliksa na terjadi. Dipangido si Esther ma laos si Hamanima dohot yanakon na. May masuk tuh tiang gantungi. Dioloi raja ido songon na didok nakin manang pe pangiduanmu oluakku do. Dioloi diulahon malua mabangso Yahudi ido makana dipatupan nasida di ayat 10 imana masa di hari 10 tolu bulan Adar gabi marhasonangan nasida di hari 10 4 bulan nih. Gabi dibawain nasida mai hari panggalangan. Dohot lasmi roha. Waduh. Semua bangsa Yahudi bersuka cita. Kenapa bersuka cita? Maluasian hamatean. Semua bersuka cita. Semua bersuka cita. Amanami inanami. Ahadoneng buaton siantur pukon di hita. Firman Tuhan itu selalu up to date. Selalu bisa diaplikasikan di segala zaman. Di segala tempat, di segala situasi. Termaksud di partikiata sonari. Sonari hita marlas niroha. Kenapa? Naman bain marlas niroha hita. Alamalua hita siya nahamatian. Marhiti. Hahihiyon ni Kristus. Ganu pari. Dote hindi tanang mata ng pat. Luhut tahe. Marsala. Luhut tahe mardosa. Upani dosa ima. Maut. Ikon tu hamatian do hita. Ate. Alay dohonot tamasonari. Moliate matuhan di hama matemi. Moliate matuhan di hahiyon mi gabi malua ausian dosa. Dangi moliate matuhan. Jadi molo halak Yahudi di son patupahon ari raya Purim, ari raya parolopolopan ala malua nasida sian tiang gantung. Sonari hita tong marulup-ulup. Ate. Tong marulup-ulup sian dia. Sian dosa na ikon tu hamatean. Ate manginang. Jadi inang tong do mati hita. Iya. Tong do mati hita anggo dagingon ikon gabi tano mulak. Songon panupaw na parjo. Alay molo tukpe mati hita dang ala ni dosat tabi. Atin. Ya. Molotuk pe mate marsogo tita kadongatan na parjoloi. Molotuk pe mate dang ala ni dosa binasida. Ay nunga ditaluhon Kristus hamatian ni marhiti hahiyon. Jala hahiyon ni Jesus si laus ha hehiyon diaw dihita. Haluaon dihita. Amanami inanami malua hita sian dosa sian hamatian ni. Ido makana ikon patupaut tadu ganop tiki. Dang na olan anggo dihalak Yahudi di bulan Adar. Di ari 14 dohot di ari 15 tolu ari halaki marlas ni roha. Ale anggo hita sonari dang tolu ari.
Ale ganup ari, ganup ari, ganup ari, ganup ari. Marlas ni roha kita. Ala niyaha, ala malua kita. Sian hamatian ala ni dosa. Amanami inanami, mari kita lihat sekali lagi. Ester bisa jadi berkat. Ya. Doneng patupaoku Tuhan. Tidak membabi buta dia. Apa yang mau saya lakukan? Keberanian Ester tidak keberanian yang membabi buta. Anggo di partikian sonari amang. Godang do halak berani membabi buta. Ternyata selidik punya selidik, kenapa begitu berani ya? Nang memakai apa namanya itu? Penyemangat apa itu? Narkoba. Anak muda sekarang kenapa begitu laku narkoba? Molo tabereng dung tertakup akan tertakupi artis atau orang bukan artis pun. Kenapa bisa pagi, siang, sore, malam? Apa namanya? Tenaganya apa? Terus bisa bekerja. HP dokter takut binoto ma. Ada keberanian yang menunjang dia karena memakai narkoba. Amanginang, apapun yang mau kita lakukan, keberanian apa yang mau saya putuskan. Sekali lagi, ucapan apa yang mau saya ucapkan, bergumullah bersama-sama dengan Tuhan. Sekali lagi, apa yang mau saya ucapkan, bergumul bersama Tuhan. Kalau saya katakan ini sama mamaku, sakit hati kah mamaku, bergumullah kepada Tuhan. Karena banyak anak muda sekarang yang tidak lebih cepat, mulutnya bekerja daripada otaknya. Anggo dihitan na jolo didilat bibir, asa didok hata. Apa yang mau dikatakan? Aku mau marah bilang mama begini. Aduh janganlah, mama udah capek. Diorom do hatana. So nakin jolo dinilat bibir. Berpikir dulu. Kalau aku ucap ini mamaku marah kah? Sakit hati kah? Kalau aku malas-malasan sakit hati gak mama? Kalau aku mengajukan perceraian atas perkawinan kami. Sakit hati aku sama suamiku. Dia tidak pernah bekerja, selalu minta ini itu lebih. Bahkan ngomel-ngomel terus. Masukkan ke pengadilan, pengaduan. Atau tidak, mari bergumul bersama-sama Tuhan. Jangan membabi buta. Hati emang inang, jangan membabi buta. Ngama tua ngamar pahopu. Binege mabaritana. Marsirang sian pengadilan. Ale molo di Sutoyo dah ngadong ya emang. Enggak ada ya. Keluarga yang baik budi ya emang ya. Enggak ada itu ya, enggak ada. Puji Tuhan. Nah di Sando ati emang dah ngadong ruas nih HKBP Sutoyo. Nah di sana adong sampai 300 mengajukan perceraian. Itu pengadilan. Amang inang sekali lagi, saya mau ajukan pengadilan atau saya terus bergumul ini di dalam doaku. Saya harus bertindak apa? Songon si Ester nakin. Marukil ibana dohot Tuhan nih. Bergumul dia dengan Tuhan. Apakah saya
bisa melakukan ini atau tidak. Jangan membabi buta, sekali lagi. Jangan membabi buta dengan segala alasan 1, 2, 350. Jangan membabi buta. Alai ingat mak. Berhikmatlah bersama-sama dengan Tuhan. Memutuskan apa yang harus kita lakukan. Jala bereng si esteron amanginang. Namasa diturpukon. Molo marukil kita di akka masalah parukilota. Sekali lagi kalau kita benar-benar memanggil Tuhan dalam setiap permasalahan kita. Tidak ada, sekali lagi. Tidak ada pernah penyesalan. Menyesal aku melakukan ini. Tidak ada. Dituntun Tuhan itu. Dituntun. Pelan-pelan. Untuk melakukan ini dan itu. Tidak ada penyesalan. Ati, sangado di dok si Esther. Molotuk mati au. Mati rap dohot Tuhan ni maaf. Alay sekali lagi dang diloas. Dang diloas Tuhan ni halak nang marukil manjo Tuhan ni di akka. Perdalanan ning uluna. Dang dipaloas Tuhan ni. Gabi pasu-pasu dulu si Esther. Amanginang, ada banyak masalah yang kita hadapi saat ini. Ya. Ya nakoku, anak kota na hola na mangalo. Wah, saya ingat dulu amanginang waktu saya SMA, SMP. Kami tubuh nina tua-tuai, tubuh magodang di Jakarta Ondo. Ate, kalau amang inang ingat, ada dulu surat kabar suara pembaharuan yang berubah. Sebelumnya Sinar Harapan berubah menjadi suara pembaharuan. Jadi huingot doi di halaman 11, 12 halaman dok. Huingot di halaman 11 nejut-jutan. Aduh teh iklan, ma iklan non. Mulai bahasa Indonesia. Mulai hari ini ang eng ong tidak lagi tanggung jawab saya sebagai orang tua. Eng ong ang. Apa artinya? Putus hubungan antara orang tua dan anak. Hagah teh si patay na roha. Putus hubungan antara anak dan orang tua dan anak. Torsongon dia rojut ni natorason. Torsongon dia natjut ni anak konon. Torsongon dia putus hubungan. Apa bisa putus hubungan antara anak dengan orang tua? Bisa. Cuci darah. Untuk mengeluarkan darah orang tuanya gitu. Cuci darah. Sehingga dia bukan anakku lagi bisa kukatakan. Astaga. Amang inang nang sudi hita kadongan na poso. Taingot mak. Mau putus hubungan aku sama suamiku, mau putus hubungan aku sama istriku, mau putus hubungan aku sama anakku ala nijut ni rohata. Bergumul bersama Tuhan. Ya, bergumul bersama Tuhan. Dan orang yang mau bergumul dengan Tuhan, saya mau katakan. Orang yang mau bergumul dengan Tuhan dalam setiap masalahnya. Tidak pernah berani mengatakan. Songon akadongat tadisan. Telak 1, telak 2, telak 3. Terakhir main nahita. Pantang. Tidak ada. Yang sudah dipersatukan Tuhan tidak bisa diceraikan manusia. Manusia yang mana? Manusia yang di pengadilan. Tidak bisa. Inang, terus dohola nau na mengala. Hiya do ibu aku di bagasan tangyangmu. Nasongon niya matam.
Nasongon iya nakonmu hiado ibu ko marukil doho tangis doho tiki namar tangyang i. Pangido gogo. Pangido gogo sen Tuhan. Kalau kita kalah atas masalah kita bukan karena besar masalah itu datang kepada kita. Sekali lagi, kalau kita kalah atas masalah yang kita hadapi bukan karena masalah itu besar. Alai alana ulu dohita ditaluhon. Sekali lagi alana ulu dohita ditaluhon. Ya sudahlah. Mungkin ini yang terbaik menurut Tuhan. Kan itu kan artisi kan. Ini yang terbaik menurut Tuhan. Kami harus serai. Ini yang terbaik untuk Tuhan. Tuhan itu bisa salah. Dulu kau bersatu, ini rencana Tuhan. Sekarang ini rencana Tuhan. Berarti salah duduk Tuhanmu yang kemarin pas daun. Kalau kau yang salah bilang. Jangan kau bilang ini rencana Tuhan, Tuhanmu salah. Angguau dang tuhakui. Anggo tuhaku dak ya salah. Ido makana hudok Tuhan ibana. Dengi. Amanami inanami. Mari semua kita molo berengoku on sonari akan minardo on bohini. Bohimuna on. Akan minar te. Alay molo di donganan sada-sada makatai. Pusing aku nang lihat. Pusing aku ngeliat anakku nang. Pusing kayak mana lah istriku ini nang aduh. Cuman lah suamiku ini nang. Berengon do. Amanginang marukil mahita rap dohot Tuhan nih. Marukil, mari panggil Tuhan. Ketika masalah itu satu terus. Tanpa pernah ada yang keluar. Panggil Tuhan. Apa yang harus kulakukan menghadapi ini semua. Sekali lagi. Firman Tuhan nadiadopi si Esther. Malua do ibana, monang do ibana. Alarap dohot Tuhan i ibana. Menghadapi parukilon. Amanginang kembali dalam kegiatan aktivitas kita sehari-hari. Dukon mulak kita sien bagas joron ni debata. Taingot ma pasahaton dirita. Pasahaton sudah parukilota di tempat kerja yang selalu disikut kiri kanan oleh teman. Pasahaton tu Tuhan ni. Dan tidak ada yang mustahil bagi Tuhan memberikan penyelesaian masalah yang terbaik. Amin. Tuhan di bata nami muliati Tuhan di pasahat rohan nami, di parpunguan nami, di persauran nami, di ibadah nami Tuhan di huri amah KBP Sutoyo. Takas do Tuhan di bagasan lasni roha kami. Marende kami di ende puji-pujian nami. Dalam nami do Tuhan patuduhon lasni roha nami Allah. Diramoti hohami, di pasu-pasu hohami, di perdalanan ninggolu nami. Ido maka namar situ tuhami Tuhan mangendehon ende puji-pujian nami. Nah tapi Tuhan dang tio suara nami. Alai bersungguh-sungguh kami mangendehoni. Patuduhon mau lihat ini rohan nami. Hatamna pengotok kami Tuhan. Manang ahapin masa di ngolu nami Tuhan. Godang ni akaparukilon. Alani hamoraon na pinasahatmu Tuhami. Marukil kami. Nasomalo kami Tuhan mamenet sa kamuraw ni. Alani arta yanakon na pinasahatmu Tuhami. Godang donatoras marukil alani yanakon ni. Alani dongan ripe istri suami na pinasahatmu Tuhami. Godang na marukil Tuhan. Nang diinganan perkerijuan. Godang kami marukil Tuhan. Alay muliate ma Tuhan dipatuduhon si Esther. Di nama rukil ibana. Di alu-aluhon ibana do tuho. Marhiti parpuasaon tangiang. Jala jupang do Tuhan haluaon.
Jupang do Tuhan bisuk di si Esther. Gabi pasu-pasu nasida di sudi halak Yahudi. Nang masongoni hami Tuhan. Di godang ni aka paru kilo nami. Holan tuhodo hami mangalu-alu. Dan gabi tu media sosial hami mangalu-alu. Na olo gabi lam rundut aka paru kilo ni. Marhiti tangyang nami. Pasahaton nami sudah paru kilo nami. Tuhan mau lihat di pasahat rohanami di ruas ni huriam di HKBP Sutoyo nani uluhon ni amanami amang pandita Anju Saragi lehon matuhan bisuk hapistaran nasyako tunasida lau manguluhon huriam nabulonon di bagasan hasadaon nasida rap dohot aka Pangula nagoktiki, dohot parhalado marsada, dohot ruas. Lau mewujudkan sudah aka program naung dipatupa, naung direncanahon marhiti rapat huria dohot rapot-rapot na asing. Asa sudah na Tuhan boy mardalan tahu sangap di goarmu. Jala patubuhon hapor siaon na bertumbuh na mangulu di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Aka ruas ni huriam na di pasu-pasu ho dilihon tambah ni umur di perkawinan nang di umur hatu tubuh tuhodo hupasahat nasida ajari nasida Tuhan lau memake sudi akalas ni rohan na pinasahatmu dia kana marukil ala ni aka parsahiton ala ni aka masalah pargogoi nasida Tuhan pasu-pasu aka obat si panganon gerak istirahat nasida parhitian siakomai Tuhan di jalon nasida hama malum na sempurna. Mau lihat Tuhan, gudang dosa nami Tuhan. Nahu tutuk kami, namaralo tu lomo ni roham, namaralo tu akadongan nami. Ali Tuhan tung sesa madosa nami. Asa tamahami Tuhan. Manjalo pasu-pasu nanang silehonon mo ganuk Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Mau lihat Tuhan. Amin. Marende hitasian buku ende nomor 425 ayat sada dohot udutna laus tapasahat pilihan peduahon. Polo tondiki ayang ito busesusi Amu sude begemai selas rohaku mandoki Sonang nitiki dung jupang Yesus tuhaki Tondi nama ngajaria karban manglas di roa Sonang Jupang Yesus Tuhaki hati tung nasoboy bemagoi makanado manakabau pinggolado mahihona sonangit piki dung jupang Yesus tuhaki tondi nama ngajaria tarben malas di roha sonangit piki Jupang Yesus Tuhaki
U Yesus aku luki saleleng di leleng nai Rabdo tau endehon ba ende kunai barui Sonang di piki Jupang Yesus Tuhaki Kundi nama ngajari au Terban manlas di roha Sonang di tiki Jupang Yesus Tuhaki Rohaki si tahan ma si tobus ho ihuton ma ima tutu nang mateho tu surgodo di togu ho sonang ni tiki dung jupang Yesus Tuhaki Tondi nama ngajari au tarban marlas di roha au sonang ni Jupang Yesus Tuhaki Tapasahat mapiliat tatu di bata martangnya kita. Ali di bata amanami na di banua kijang hodo haroroan ni saluhut si leon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hucus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihan non. Patimbuluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam utanda hami godang ni leon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di lehon mi tondiro di pamataku Hosadohot gogoki rodi saluhut arataku Dupasahat ituho Aliyaman namin na di banua kijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua kijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihon to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, Dona puna harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon, saneleng di leleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tuton di munabe. Amen. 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 Selamat hari Minggu madihita.
Nungasai dosang ulani kalungho nang diahong udaw darnai ayas doho na saksak bajumi na diahong udarnai iyas ho malungho ibad budan itu hatai ayunang saksak kemongon bajumi ayas do di pandudari naung soho jongjong ku parsilagi nungani urni udarnai sayuduran dodo tuhatai ayas ho di pandudari iyas ho hatai ay nang saksak bajim songon bahasay ay hias ho di bain budari